Үтүө күнүнэн! Бүгүн көрөр тылларбыт дьыл кэмнэрэ. Сайын. Тыл олоҕо сай. Онно былыргы туттуу түһүк сыһыарыыта ын эбиллэр. Холобур, сай устата. Түүрдүү ей диэн саха тылыгар сай диэн буолбут. Күһүн диэн тылы көрөбүт. Тыл олоҕо үс диэн. Онно үн диэн былыргы туттуу түһүк сыһыарыыта эбиллэр. Холобур, үс ортото. Түүрдүү гүз. Саха тылыгар зө дорҕоон суох, онон гүз диэн буолбут. Аны кыһын диэни көрөбүт. Тыл олоҕо кыс уонна ын эбиллэр. Кыс хаар, кыс ортото диибит. Кыс диэн түүрдүү кыш. Шы биһиэхэ ыс дорҕоонунан солбуллубут. Арай саас сирэ диэн тылга ити былыргы түһүк сыһыарыыта эбиллибэтэх. Түүрдүү яс диэн саха тылыгар саас диэн буолбут. Сахалар түүр омукка киирсэбит. Көрбүккүт курдук тылбыт эмиэ маарыннаһар.